Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Princeps Ecclesiae, pastor hominis, tu nos benedicere digneris. Humiliate vos ad benedictionem. Deo gratia semper agamus. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Procedamus cum pace. In Domine Christo.